Hati-hatilah jar hayam lawan itik bila sidin tuh adanya bisa nangkap tengah malam sambil nonton bola hayam orang ditangkap manggang hayam jakanya nukar manggang hayam hayam orang dicuntan bahapal bener ini jakawan aku menggini aku membiusnya jar kawan na membius kada berbunyi hayam orang sumbelih buhannya makanya ampun hayam dikiau buhannya pulang kesalamatan baca doa selamatnya nah ampun hayam pulang bacakan doa selamatnya betontong makan nyamannya lah jatong baca doa tadi hayamnya aja alhamdulillah aja kami minta rela aja lah aja aku minta rela aja sih den bahan mau undang aku aja hayam pian bungol aja sih den menjebak kawan ada maulah orang kada ridho orang kayak itu lah mudorot ngarannya jangan dicontoh lah tuh jangan dicontoh itu perbuatan yang tidak baik. Jangan sampai kejadian orang bahaul dibacakan doa salamat. Ay bujuran nenek kejadiannya kada di wadah orang ada wadah kami kejadiannya nang arohan nih orang Jawa entah maaf orang Jawa lah nang arohan nih orang Jawa arohan mahaul orang Jawa nih sidin nih baarohannya jam 11 siang mana manusianya jam 11 siang nang pegawai lagi di kantor nang karyawan lagi di perusahaan nang bahuma lagi di pahumaan nang bedagang lagi di pasaran saraba begawian tak tinggal di kampung-kampung nang daripada aja tah naikan orang kampung ada haji takapet saikong bakopi haji dasar haji sih den jadi jar buhannya jar kadedenan di palar aja pian aja bahleh jasiden aku men batahlil tahan aja pang aja doa haul aku kada hafal jasiden ayo haji aja supir dulu daripada kada makanan kita aja jangan hadir nih ayo batahlil mulai kul huwallah sampai afdhalul zikri bisa hafal tak biasa sih den sudah pas doa haul nunjul ke higa ada kawan ulun duduk di higa cumanya ini kada pondok bakawan aja ikam aja lah jam baca ajar bapak aja haji ini aja nyuruh aku aja jadi kalau wajar orang beulun bako rajan bapak aja nyuruh aku aja aku nih jangan kan doa hal doa selamat aja tapuntal jangan di higa nih lo kuai kau bisa aja sih den mana tarusakan haji aja lo kok ada nah hafal aja dadanya buku pang ada kaleh jatuhan rumah nih beisi mas jar buku ada nggak buku doa nggak ada Pak Haji aja nah hamja si denek mepe akal gini hafal kada bukunya dada sarah besantok ayo ji jajak kawan ulun dihiga tadi pian aja lagi kunci penyelamat kami bila pian kada taqabbalallahu minkum kada keluar nase kan dapeng eta ayo haji aja baca doa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sakalinya dibacakan sayyidina Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad sampai habis mbah itu kan subhana rabbika bil izzati amma yasifun taqabbalallahu minkum jasiden bedara minna wa minkum keluar langsung nase kan jadi kawan ulun tadi dihiga manggamit orang bahaul kenapa makan doa salamat kada nyambung dia aja mungkin hafal aja haji kayak apa kok karasi aja sih dan doa haul kada pacang makanan kita doa salamat kayak apa kisahnya gini jar haji ku maksudkan di dalam hati arti salamat itu nang di dunia salamat nang dalam kubur salamat juga nah bagi sahun ulun aja ulun top daripada kada makanan baik doa salamat asa ada taqabbalallahu minkumnya itu kejadian nyata di kampung kami ulun kada ada waktu itu ulun ada jam 11 siang jaka ulun ada kada betahapang bahawal doa salamat nah maka dari itu kita bagus rarampah kampung tuh dihafali
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa fatihil jinan wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi SAW, banyak sekali berhadir di tengah-tengah kita. Ampun maaf ulun tidak menyebut nama pian satu persatu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian sabarataan. Serta yang mulia para alim, para guru-guru, para asatidzah, keluarga besar almarhum Bapak Haji Dardiansyah yang kita hormati, yang kita muliakan, hadirin hadirat yang Masya Allah malam hari ini berhadir ada di tempat ini. Mudah-mudahan semuanya kita yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, segala dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, segala hajat kita dipercepat qabulnya oleh Allah, dan teriring doa mudah-mudahan almarhum Bapak Haji Dardiansyah dosa-dosanya diampuni oleh Allah, kuburnya dijadikan raudhah min riyadil jinan, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita diizinkan berkumpul untuk mengenang 1000 hari wafatnya almarhum Bapak Haji Dardiansyah. Ketika kita mengenang orang yang sudah wafat, maka di sini kita disadarkan ma'asyiral hadirin, antara orang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia itu ada kaitan sebenarnya. Si mati perlu dengan orang hidup, bahkan kadang-kadang ada sebaliknya, orang hidup perlu dengan orang mati. Istilah secara zahir kita mati lah. Dan ketika kita mengingat orang yang sudah mati, orang yang sudah meninggal dunia, orang mati itu diumpamakan persis seperti orang nang kapacahan kapal di tengah laut. Mal mayyitu fil qabri illa kal ghariqil mughawwath. Tidak ada orang yang mati di dalam kuburnya itu melainkan kayak kapal nang pacah di tengah laut. Orang mati itu nang kayak orang kapacahan kapal di tengah laut. Handak bakunyong loko kada sampai saraba santok, karena laut itu luas. Nang diharap itu apa? Nang diharap ada kapal jemputan untuk menyelamatkan nang kapacahan kapal itu tadi. Orang yang sudah wafat itu sebenarnya mengharap benar lawan kita nang hidup. Coba efeknya ditutup, kada usah bedesis, ulah kujur aja. Orang mati itu perlu benar lawan orang hidup sebenarnya. Dan Allah itu kada tinggal diam ma'asyiral hadirin. Tatkala kita nang hidup katuju ingat lawan nang mati, katuju bahagia lawan nang mati, timbal balik itu pasti ada. Timbal balik itu pasti ada. Sehingga dikatakan oleh gurunya para wali kutub pada masa itu, Al-Imam
Ahmad bin Umar bin Sumit, kata beliau, man zakara dzukira wa man nasiya nusiya. Siapa yang mengingat kepada orang mati, kaina bila inya mati diingat orang juga. Wa man nasiya nusiya, siapa nang lupa lawan orang mati, kaina bila inya mati dilupakan orang juga. Hukum timbal balik itu pasti ada. Wa man i'tana bi amwatihi bi ihda'is sadaqati wadzikri wal qiraati yuqayyidullahu lahu ba'da mautih man ya'tani bih, kata beliau. Siapa orang yang mementingkan kepentingan orang mati, artinya mengingat nih lawan orang mati, maka si orang yang mengingat orang mati ini kaina bila inya mati, inya dipentingkan juga oleh orang lain. Ketika kita hidup ketujuh mengirim hadiah kepada orang yang sudah mati, tunggu timbal baliknya. Bila kita mati kaina, orang ketujuh juga menghadiahi kita. Sebaliknya, bila kita kada tahu manaho lawan orang mati, kaina bila kita mati, orang pun kada tahu manaho lawan kita. Sekarang tinggal kita memilih, hendak ingat apa kada, hendak ingat atau kada, itu ada di tangan kita berataan. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah, kalau kita sadar bahwa kita ini bisa mati, berarti lagi hidup ini digunakan baik-baik. Jangan pernah nyanyuk aja hari-hari. Kita ini manusia, ma'asyiral hadirin. Kita ini manusia. Manusia itu kadakawa hidup sorangan. Manusia itu kadakawa hidup sorangan. Masih berdesis, tutup. Desisnya tutup. Tidak usah pakai desis, kayak orang jual dodol, kujur aja. Kita ini manusia masih berdesis, tutup, tutup habis. Kita ini manusia, berapa kali mulai kita tahu aja orang udah manusia. Kita makhluk sosial, ma'asyiral hadirin. Kada kawa kita nih hidup sorangan, kada kawa. Pasti perlu orang lain. Lahir ditolong orang, ganal diganalakan orang, sekolahan diajari orang. Baya sudah jadi orang tetap perlu orang. Mati bang, makinnya perlu orang. Adalah orang mati mandi sorangan. Muroken kapan sorangan? Bukahan orang ada jadi nyembah yang kan hantu orang ini. Pasti kita nih hidup perlu orang. Nah, ini kesempatan kita, ma'asyiral hadirin. Ngarannya kita makhluk sosial, kita perlu orang. Di sini kita harus menggunakan waktu kita untuk bisa sebaik-baiknya berinteraksi dengan orang lain. Kalau hablum minallah, hubungan kita dengan Allah mungkin tidak terlalu sulit. Ya sulit-sulit jupang, tapi kada terlalu sulit gitu nah. Ya saya sembahyang, puasa. Ini kan hubungan dengan Allah. Tapi hubungan dengan manusia ini cukup sulit. Kadang-kadang orang banyak beres hubungannya dengan Allah, tapi lawan manusia parai. Tapahual. Banyak nangka itu. Maka kita malam hari ini kita ingin belajar menjadikan diri kita ini selama hidup manfaat untuk orang lain. Kita belajar malam hari ini. Allah memberikan arahan di dalam Al-Quran, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tolong menolonglah kalian dalam hal kebaikan dan ketakwaan. Bila urusan yang baik, ayo betul tolongan. Wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Tapi jangan betutulungan dalam hal nang jelek dan dalam hal permusuhan. Bila nang baik, ayo kita kerjasama. Malam ini nah banyak benar kerjasama kita dalam hal kebaikan. Tuan rumah baik karena menjamu tamu-tamu yang datang. Ini termasuk bahagian man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Tuan rumah malam hari ini mengamalkan, siapa jar nabi yang beriman dengan Allah wan hari kiamat, ia memuliakan lawan tamunya. Kita jadi tamu dimuliakan oleh tuan rumah, diunjuki nasi. Itu nasi lah isinya. Mau bungkus toh. Ada banyu, apalagi di muka ulun nih nah.
berwarna-warni, ada teh pucuk, le mineral, penyegar, cap badak, ada Sprite, ada cokomat kopi. Nah, mineral ini kalau dijual nih bawa bulik, ada buahnya. Berarti sidin yukrim dhaifah, memuliakan lawan tamu, pahala kesan sidin. Tapi kira-kira sidin ini kada pacang berpahala mun kita kada datang. Berarti kita nang datang ke sini pun menolong sidin berbuat baik ngarannya. Sidin dapat pahala menjamu kita, kita datang dapat pahala mengabulkan hajat sidin. Sama-sama dapat pahala loh ini. Sama-sama. Imbah itu manusia sebanyak ini kada mungkin mun kada diatur, harus diatur duduknya di sini. Ada nama amparakan tikar, amparakan hambal macam-macam, ada nama olahakan panggung, ada nama aturakan jalan, ada nama aturakan parkir. Ada pulang nih kebaikan-kebaikannya, bubuhan juru parkir, buhan panitia. Semuanya bekerja sama dalam kebaikan. Diadakan tahlil, diadakan baca Quran, baca sholawat, ada ceramah, semuanya jadi kebaikan. Ini bentuk wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa salah satunya. Kita bertutulungan dalam perbuatan baik dan ketakwaan. Tapi ingat, hidup itu jangan sampai bertutulungan dalam hal nang jelek. Atarpang aku jakawan ke warung jeblay, yuha aja ngong mantar. Sudah tahu kawan hendak ke warung jeblay, apa matar? Berarti ngarannya membantu untuk maksiat. Wala ta'awanu 'alal isim, jangan kalian bertutulungan dalam hal dosa. Sama wal udwan. Udwan artinya permusuhan. Jangan sampai kita bekerja sama dalam permusuhan. Jangan sampai itu. Mun ada to kawan bunyinya hendak bakal hian, jangan ditolong. Gini kawan, ya aku nak menimpas orang sebelah tu jar. Yuh aja, karena aku ninjakan lawangnya. Berarti menggini dalam hal permusuhan. Jangan sampai kita seperti itu. Allah sudah mengaturkan hal kebaikan, ayo bertutulungan. Nang mana nang kada baik, jangan bertutulungan. Bahaya untuk keselamatan dunia dan akhirat kita. Nah, maka malam hari ini kita belajar ingin memposisikan diri kita seberapa manfaat untuk orang lain. Kalau bisa hidup kita manfaat, sudah mati pun kita membawa manfaat. Masya Allah, kita lihat Al-Wali yang besok haulnya akan diperingati, puncak haulnya, Al-Habib Hamid bin Abbas Bahashim. Hidupnya bawa manfaat, sudah wafatnya pun bawa manfaat. Itu seperti beliau. Apakah kita bisa kayak Sidin? Mudahan bisa. Tapi mun kita kada bisa juga, minimal lagi hidup ini kita bisa mengukur tempat kita itu di mana. Sehingga kata Al-Imam Hasanul Basri, Sayyidut Tabi'in, kata Imam Hasan Basri, ar-rijal salasah, kata beliau. Laki-laki itu terbagi jadi 3. Disambat laki-laki maksudnya bibinian pun tak masuk di sini. Ya, mau dibahasakan manusia itu terbagi 3 kayak itu. Manusia itu terbagi 3 kata beliau. Tempat kita nih yang mana? Dari 3 ini posisi kita di mana? Rajulun kal ghidha, kata beliau. Ada manusia itu, ada laki-laki itu yang seperti makanan. Kal ghidha, seperti makanan. La yustaghna anhu, tidak pernah orang merasa cukup dengan makanan. Artinya makanan ini selalu diperlukan. Ada tipe-tipe manusia orang parlo tarus lawan inya. Parlo tarus orang nih lawan inya dalam hal apapun, karena inya nih saraba bisa. Arti saraba bisa nih lain ingkol Inggris lah. Nya ingkol Inggris tuh banyak nyanyoknya juga Jen. Jadi imam mau menjeblay nomor 1. Ini camoh nenek. Mohotbah bisa juga, karena bila dapatnya judi online pak iyanya juga main. Itu ingkol Inggris ngarannya saraba mau. Ini kada orang nih anu dasar bujur diperlukan dalam hal kebaikan. Pokoknya tahan sarabanya. Bila ada orang bahulan kadada artinya nang memimpin, Sidin nang memimpin. Ada orang baca doa haul kada hafal, Sidin sudah hafal.
saraba bisa sedene diperluakan benar. Nah makanya kami bahari itu dipasani oleh guru-guru kami bahari lagi di pondok buhan nyawalah jersiden tampulu di pondok jar hapalilah rarampah kampung jurang napa guru rarampah kampung tuh jersidin surah-surah pendek nyaman gesan jadi imam imbah itu tahlil pasti tak pakai di kampung doa haul, doa arwah, doa halarat, doa salamat, doa tolak bala, doa tuntung imbas sembahyang dihapali itu rarampah kampung jesiden. Alhamdulillah amunnya hafal rarampah kampung ini kawa jadi palar. Jangan sampai kejadian orang bahaul dibacakan doa salamat. Ay bujuran nenek kejadiannya kada di wadah orang ada wadah kami kejadiannya nang arohan nih orang Jawa entah maaf orang Jawa lah nang arohan nih orang Jawa arohan mahaul orang Jawa nih sidin nih arohannya jam 11 siang mana manusianya jam 11 siang nang pegawai lagi di kantor nang karyawan lagi di perusahaan nang bahuma lagi di pahumaan nang bedagang lagi di pasaran saraba begawian tak tinggal di kampung-kampung nang daripada aja tah naikan orang kampung ada haji takapet saikong bakopi haji dasar haji sih den jadi jar buhannya jar kadedenan di palar aja pian aja bahleh aja sih den aku men batahlil tahan haja pang jah doa haul aku kada hafal aja sih den. Ayo haji aja supir dulu daripada kada makanan kita aja. Jangan hadir nih. Ayo batahlil mulai qul huwallah sampai afdhalu dzikri. Bisa hafal tak biasa sih dan sudah. Pas doa haul nunjul ke higa. Ada kawan ulun duduk di higa, cuma ini kada pondok, bakawan aja. Ikam aja lah jam baca ajar. Bapak haji ini nyuruh aku aja. Jadi kalau wajar orang beulun bako rajan bapak aja nyuruh aku uji aja aku nih jangan kan doa hal doa salamat aja tapuntal jangan dihiga nih lo kuai kau bisa aja sih den mana nih tarusakan haji aja lo kok ada nah hafal aja dadanya buku pang ada kaleh jatuhan rumah di besi mas jar buku ada nggak buku doa nggak ada Pak Haji aja. Nah ham jasiden nek mepe akal ngene hafal kada bukunya dada saraba santok ayo ji jajak kawan ulun dihiga tadi pian aja lagi kunci penyelamat kami bila pian kada taqabbalallahu minkum kada keluar nase kan depeng ngene ayo haji aja baca doa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sakalinya dibacakan sayyidina Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad sampai habis. Mbah itu kan subhana rabbika bil izzati amma yasifun. Taqabbalallahu minkum jasiden. Bedara minna wa minkum keluar langsung nase kan. Jadi kawan ulun tadi dihiga manggamit. Ji. Orang bahaul. Kenapa maka dua salamat? Kada nyambung dia aja mungkin ada hafal aja haji kayak apa kok karasi aja sih dan doa haul kada pacang makanan kita doa salamat kayak apa kisahnya ini jar haji ku maksudkan di dalam hati arti salamat itu nang di dunia salamat nang dalam kubur salamat juga nah bagi sahun ulun aja ulun top daripada kada makanan baik doa salamat asa ada taqabbalallahu minkumnya. Itu kejadian nyata di kampung kami. Ulun kada ada waktu itu. Ulun ada jam 11 siang. Jaka ulun ada kada betah hapang bahawal doa salamat. Nah, maka dari itu kita bagus rarampah kampung tuh dihafali. Jadi ada tipe manusia itu keberadaannya selalu diperlukan orang. Dalam hal apapun orang perlu lawaninya. Khususnya dalam hal kebaikan. Apa aja hal kebaikan pasti dicari orang. Bahkan tipe-tipe orang seperti ini kehadirannya selalu dinanti-nanti. Kalau ia tidak hadir orang rasa sakit hati. Dicari orang mana yo si anojar kada hadir ya.
asa kada lengkap acara aja mun kada hadir. Nah kayak itu kita kalau bisa posisi kita rajulun kal ghidha, seseorang yang diumpamakan seperti makanan yang mana kita selalu diperlukan keberadaan kita. Ada tipe manusia yang kedua, rajulun kaddawa, seseorang yang kedudukannya seperti obat. La yuhtaju ilaihi hinan ba'da hin, tidak diperlukan kepadanya illa hinan ba'da hin. La yuhtaju ilaihi illa hinan ba'da hin, tidak diperlukan seseorang ini kecuali sesuatu saat saja, kayak obat. Bila garing hanya ditagok, dadapang orang tagok bata tarusan, berarti mau obat ngarannya. Obat kawan teler aja gawian, kada bagu guringan sama laman jinet saraup mau obat barangnya. Itu berarti mun lagunya apa? Gara-gara seraup pil jinet kayak itu lah. Ada nang sebotol minuman tuh adalah ulun ada bisi kawan banyanyi sebotol minuman salah karena suaranya tuh samar, jadi nyambet sabotol jadi sakontol. Gara-gara sakontol minuman. Ada bisi kawan penyanyi pakang 7 bener penyanyi gitu jurang sebotol sakontol jadinya menyebut nasibnya lagi jurang kawan nih jurang jangan penyanyi gitu. Aduh bisi kawan lengkap bener ya Allah. Obat itu diperlukan ketika kita sakit, ketika kita garing. Bilanya kada garing orang kada makan obat, tapi bilanya garing makan obat. Ada manusia seperti itu, wawayahan diperlukan orang. Mbah no diperlukan orang, mbah no kada jurang. Kami kada perlu ikam kada datang kada jurang. Jangan kita nang kayak ini. Jangan jadi manusia nang kayak ini. Rasa-rasanya keberadaan kita tuh masih kurang manfaat. Membahanu aja diperlukan orang. Mbahanu kada diperlukan orang, jangan seperti ini. Apalagi nomor 3, makinnya jangan. Rajulun kadda, laki-laki yang seperti penyakit. Seperti penyakit. La yuhtaju ilaihi abadan. Orang ini tidak diperlukan selama-lamanya. Ada orang yang hidupnya tuh kayak penyakit. Manusia nih posisinya kayak penyakit. Siapa nah hendak makainya? Siapa nang perlu lawan inya? Penyakit. Siapa nah hakun bagaduh penyakit? Kada ada orang hakun bagaduh penyakit. Hidupnya tidak manfaat. Hidupnya tidak membawa manfaat untuk orang lain. Jangan kita hidup seperti penyakit. Pilihan dari 3 itu yang terbaik. Nomor 1, rajulun kal ghidha, laki-laki atau seseorang yang posisinya seperti makanan, selalu diperlukan orang lain, artinya hidupnya sangat manfaat untuk orang lain. Sehingga baginda Nabi SAW menyebutkan dalam sabdanya, khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia itu yang paling manfaat untuk orang lain. Kalau ditakoni siapa manusia yang paling manfaat untuk orang lain, tidak lain tidak bukan anfa linnas, yang paling manfaat untuk manusia, Nabi kita Muhammad SAW. Keberadaan Nabi Muhammad itu paling manfaat untuk alam semesta, bahkan untuk semuanya keberadaan Nabi. Tinggal kita nama nirunya. Kehadiran kita di alam semesta ini bawa manfaat apa mudarat? Cetak diri kita nih jadi manusia yang manfaat. Manfaat untuk diri kita sendiri dan tularkan manfaat itu kepada orang lain. Jangan keberadaan kita di benua hanya bisa jadi mudarat, jadi penyakit kesan orang lain. Jangan kayak itu. Siapapun kita, apapun profesi kita, jadikan manfaat, khususnya manfaat untuk agama kita. Kita berisi ilmu, ayo ajarkan ilmu dengan ikhlas, agar umat Nabi Muhammad itu terhindar daripada kebodohan. Kehadiran orang yang berilmu
lalu masyarakat mau menerimainya, ilmu itu digunakan baik-baik untuk membasmi kebodohan. Karena selama manusia itu bodoh, manusia itu tidak akan jadi orang soleh, tidak akan jadi orang soleh selama inya bodoh. Sehingga kata Sayyidina Ali, di antara 5 perkara yang menghalangi orang itu bisa jadi saleh, yaitu al-qana'atu bil jahal, maksudnya ar-ridha bil jahal, senang dengan kebodohan. Selama manusia itu masih ketujuh lawan kabungulan, kada pacang jadi orang saleh. Buktikan ya, kada ada orang bungol tuh nang soleh. Ada lah orang bungol nang soleh. Babasuh bakameh kada bujur saleh lah ninta. Salah. Babasuh bakameh bejantik. Cor. Bejantik di kepalanya. Adalah agama malajari bakameh bejantik. Kadada orang beistibro, nah diurut mulai hujung ke hujung diurut. Bejantik kadada. Kenapa inya bejantik bakameh? Ada nang kada babasuh? Karena inya bungol. Mau lah orang bungol tuh dipadahkan soleh. Kada mau pang salah gawian, nya mau pang soleh. Nah makanya itu, selama kita bungol kada kawa jadi soleh. Lalu seorang nang alim datang ke tempat orang untuk membasmikan kebodohan, hilangkan kebodohan ada di tempat orang, supaya masyarakat itu mengerti bujur-bujur masalah agama. Banyak loh ma'asyiral hadirin saat ini yang masih belum terjamah oleh dakwah. Nah makanya melalui media sosial ini, ma'asyiral hadirin, ini manfaatnya media sosial. Walaupun kita sadar medsos itu ada manfaat, ada mudarat, sadar kita, ada manfaat, ada juga kada baiknya. Di antara manfaat media sosial, kalau kita mencek peta negara kita Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dari Nias sampai Pulau Rote, itu mungkin dakwah kita hendak mendatangi kada sampai. Ada yang wani masuk ke Papua, ada yang berdakwah kadusah ke Papua nang ke pedalaman Buhan Dayak, adalah nang terjamah ke situ. Hampir kadada, hampir ada tuh seikung berdua kena matian nang berdakwah nih. Tapi dengan adanya media sosial, yang di pelosok mana-mana tuh bisa menikmati dakwah. Ada yang melihat live streaming di YouTube, masuk wifi disa masuk. Nya biasa di pelosok-pelosok tuh sinyal dada, tapi wifi disa ada. Biasa kita ceramah masuk ke tempat-tempat kayak itu, mulai di kota bermobil, turun ke sungai, naik besepet, jauh besepet 2 jam nya sampai. Sungainya bebuhaya pulang. Guru-guru jurang sungai di sini bebuhaya. Jadi Jarulun menjawab, sepanjang sejarah belum pernah terdengar orang Kalua dimakan buaya. Karena orang Kalua itu datunya buaya. Karena mau pang datu memakan datu. Ada jurang kada. Aku jurang mun sungainya bebuhaya. Ini kada sombong kada pang lah. Cuman orang mana kutani ulun kayak itu nah. Jadi ulun bapander ya. Ulun minta maaf aja mun buhaya bujuran ada. Congol sini. Mulai ulun tulak sampai bulik seikung dari naonian congol. Berdiaman di buah banyu. Han, itu pang. Kami sadar juga guru aja kami buaya banyu aja nya. Nang buaya darat tuh pian. Bebuaya sungainya masuk ke dalam, kada ada lalu sinyal, kartu apa aja dada bersinyal. Wifi bisa tak pakai. Sakalinya orang tahu kami guru aja nonton pian tarus. Oh jurang maka kada ada sinyal, kami wifi aja di sini jar. Nah berarti kan di pelosok mana dakwah itu bisa dinikmati. Alhamdulillah berkat media sosial, adanya YouTube, ada Instagram, ada TikTok, ada macam-macam medsos itu. Alhamdulillah ini sisi manfaatnya. Tapi sisi mudaratnya ya Allah banyak juga pang. Kada kisah apalagi di TikTok tuh pandir kada batata. Pandir kada batata karama banyak benar tak? Amun nang artinya di media lain masih kurang, mun di TikTok tuh ya Allah rame bener, komenan macam-macam. Rame. Itu sisi mudaratnya. Tapi manfaatnya banyak untuk dakwah dan lain-lain. Nang baik-baiknya nih. Kita alim, gunakan ilmu kita, manfaatkan untuk membasmi kebodohan.
Jangan alim ukurannya pakai duit. Jangan. Yang dikatakan oleh Sayyidina Ali, akhir zaman itu dinuhum dinaruhum. Agama mereka itu ukurannya duit. Bila ada duitnya jalan, bila duitnya kada ada parai. Contoh halus guru mencontohkan bahari Jarsidin, agama mereka adalah duit itu contohnya bila pardu kifayah kada mau kada ba amplop. Bila amplopnya ada kada tulak pardu kifayah. Jurang kau nyembahyangkan kasiden mate itu kada aja aku dede dapat amplop. Kenapa sembahyang kifayah mah harap amplop? Jangan kayak itu. Orang mati itu kada hari-hari. Wayah apalagi hendak dapat pahala 1 kirot. 1 kirot itu lebih ganal, lebih berat daripada Jabal Uhud nah ada di Madinah. Timbang berapa kilo itu beratnya? Kada kawa menimbang saking ganalnya pahalanya. Mah harap amplop siapa ada? 20.000 isinya, 5.000 weh sakawayan. 5.000, 10.000, 15.000, 20.000. Salam. Itulah nanti harap. Jangan. Aku aja bila ada amplopnya tulak kayak pardu kifayah, rugi ganal pahalanya. Bapak harap minta. Yang penting tulak orang mau unjuki tarima, kada mau unjuki dah apa. Ini kada orang kada mau unjuki mah dangi. Luput lalu am. Jangan sampai nang kayak itu tah. Alim ukurannya duit, hakun nae baca ramah bila cucuk pandirnya. Wani piro aja. Guru hakun kapian ceramah di wadah ulun. Wani piro. Berapa aja? Berapa meminta aku 30 menit guru 30 juta aja sih. Umak nyamannya. Nah, bilanya jadi jurang kawal guru salawe 27 orang jar. Astagfirullah. Kayak orang berjualan. Ini akhir zaman masyarul hadirin. Dan itu bisa terjadi. Kita jangan sampai seperti itu. Ilmu ada ya kita manfaatkan, kita tebarkan kepada umat Nabi. Sugih kita, gunakan kesugihan itu baik-baik, manfaatkan. Tampulu sugih, loko sugihnya kada salawasan. Nya ada orang anom sugih tuha sakit, ada juga lagi anom sakit tuha sugih benar, nyaman kayak itu bang. Ada juga mulai dalam parut sugih sampai mati sugih, ada juga kehendak bang. Mau kehendak kita tuh ada kisah mulai lahir sudah jadi juragan, lagi halus sudah jadi pokoknya sugih sampai 100 turunan kada habis hartanya. Beuh, ada kisah tuh bang, kehendak. Tapi Tuhan kada hendak. Kenapa mengarasi kakak ini bang hidup. Makanya tampulu sugih gunakan baik-baik. Duit tuh digunakan kesan apa? Bila kesugihan itu digunakan kebaikan, Allah Ta'ala himong melihat, Rasulullah himong melihat. Nah digunakan kesan bersedekah. Nah digunakan gesan mahibur orang-orang yatim, anak-anak yatim. Nah gesan menjamu buhan fakir miskin. Nah gesan menyantuni janda-janda. Kaito. Dan ini kada pang bila sugih bahalat sama laman. Malam ini jablainya berlima datang ke rumah. Malam besok bertujuh jablainya datang ke rumah. Bapak bila ada sugih duitnya digunakan untuk membantu orang lain dalam hal permusuhan dan kejahatan. Itu namanya kada manfaat kesugihannya. Tenaga kita masih kuat, manfaatkan. Itu haul besok yang gagah-gagah bantu dengan tenaganya. Ada yang di posko mana, ada nama bagi makanan, ada nama aturkan lalu lintas, ada nama nyupirakan speed, ada nama nyupirakan macam-macam ada nama nyupirakan odong-odong. Misalnya bawa odong-odong nih tolak ke haul, parak aja mulai keluar bawa odong-odong mana sampai. Manfaatkan tenaga kita, apa nang kawa kita manfaatkan. Sekira-kira kita ini jadi manusia kal ghidha tadi, seperti makanan yang selalu diperlukan orang. Jadi keberadaan kita ini manfaat. Kalau misalnya kita tidak bisa memberi manfaat, minimal hidup jangan memberi mudarat. Sudahlah hidup kada bisa memberi manfaat, memberi mudarat, maka ia pulang. Ini manusia anak ini jahat benar. Sudahlah mengajar, menyampaikan ilmu kada bisa, menyariki orang bermajelisan pulang. Orang di kampung tuh bermajelisan sarikinya mujak aku jar, taling aku pacol. Bagus lagi kada lapah mengorek. Muyak aku jar.
Bapak sudah seorang artinya kada alim menghalangi orang bermajlisan pulang. Itu double kada baiknya manusia tuh. Ikamnya pokoknya bila bermajlisan di sini ku bawakan parang panjang. Timpas tuh bang. Biar 20 kabuhanmu mati ibadataan. Ini manusia seperti apa nih? Kada seperti penyakit. Ini keberadaannya kada dikehendaki orang di kampung. Itu pasti orang kampung menyumpah. Pasti dah. Bila sidin tuh ada mudahan lakas mati je seekong. Seekong gitu pulang mudahan lakas mati. Hiih je seekong neren mudahan lakas mati. Hendak banget aku melihat inya tuh mati. Kayak apakah aja. Banyak tuh orang kayak itu dihajatakan orang kematiannya. Tuh kalau pian ziarah ke Turki, di Turki itu ada makom yang bau busuk. Makomnya siapa? Makomnya Mustafa Kemal Atatürk. Ini orang jahat waktu memimpin Turki. Bibinian bila wani makai kerudung tangkapnya. Jadi binian di sana wajib kada kerudung zaman inya. Pokoknya nak balahai itu bang. Bila wani menutup kepala, wani kerudung tangkap orang. Saking jahatnya inya nih. Azan kada boleh pakai bahasa Arab, dirubahnya pakai bahasa daerah inya. Ulun kada kau bayangkan jika azan tuh bahasa kita. Camuh mek beradaan. Allah maha besar, Allah maha besar. Karena datangnya orang Banjar. Allah maha ganal. Nyaman lah didengar. Allah maha ganal. Karena kau bayangkan kita itu di zaman ini dirubahnya lebihan, dirubahnya sampai masyarakat itu menghajatkan mudahan lakas mati, mudahan lakas mati. Akhirnya mati. Kayak apapun inya berkuasa, mati juga ujungnya. Mati, ada nang kada matinya, berataan mati. Siapa nang kawan menentang Allah Taala? Mati berataan. Akhirnya pas inya mati hendak dikuburkan apa? Jasadnya ditolak oleh bumi. Aku je bumi kada setuju perutku dimasuki oleh orang kaya ikam. Buat tak ke atas, buat tak ke atas, buat tak ke atas. Bumi kada hendak menerima. Saking bejatnya manusia nih. Jauh memberi manfaat, malah mendatangkan mudarat. Akhirnya apa? Diambil kesimpulan, ditindihi pakai batu marmar. Berapa ton itu beratnya? Batu marmarnya. Sampai sekarang jar urang nang suah bajiarah ke situ pakai sah. Bau benar. Bau. Bau benar. Pokoknya berikit jadi baju baunya. Hendaklah pian bajiarah hasita. Kada apa-apa maksudnya tuh mau ambil pelajaran. Jangan sampai ke situ. Fatihah. Nah, itu luput nih tuh. Apalagi sawatnya sampai di Mekah, salamullah ya sadah, makin nyai luput. Orang bungol dijiarahi salamullah ya sadah lah. Pian ke Mesir mailangi Firaun, kada apa-apa ma ambil pelajaran. Oh ngini pang barangnya nang mengaku jadi Tuhan bahari mati juga, ngaku jadi Tuhan mati. Firaun ngaku jadi Tuhan mati lamas, kada bisa berkunjung Tuhan. Itu loh kok Firaun dah mati lamas. Amunnya Islam mati lamas itu mati syahid, tapi inya kafir mati sakit Jasadnya dibalsem orang, diandak di museum sampai ke situ hati sekujur tubuh Firaun. Oh ini pang orang yang jahat bahari, ambil pelajaran jangan menuruti Firaun. Kaito bukan artinya bajiarah ke Firaun ya salamullah ya sadah tadeh kahimungan Firaun ila hadrati Firaun di Al-Fatihah. Mungol bener jatuhan nenek. Seorang nang dimurkai Tuhan bapak bahadiahi orang kafir Fatihah. Malah lain. Ambil pelajaran. Orang pakai sah bau benar aja makamnya Mustafa Kemal Atatürk itu karena hidupnya membawa mudarat. Masyarul hadirin, ayo kita belajar hidup. Mun kada bisa memberi manfaat, tolong jangan sampai membawa mudarat. Kalau bisa kita jadikan diri kita ini selalu bawa manfaat. Dimanapun kita selalu manfaat untuk siapa saja. Untuk kebaikan kita manfaat. Jangan sampai kita jadi biang kerok yang membuat mudarat di mana-mana. Bila itu ada kampung kada aman. Bila sidin nintojar masuk kampung ya dah pacang malah jari sumbah yang betamat. Berarti mudarat nih orang. Bila sidin tojar masuk hati-hati bini di rumah lajar.
pisit-pisit lawang wan lulungkang nya bisa naiki bini urang. Bahaya nih nek. Hati-hatilah jar hayam lawan itik bila sidin tuh ada nya bisa nangkap tengah malam sambil nonton bola, hayam urang ditangkap. Manggang hayam jakanya nukar, manggang hayam urang dicuntan. Bahapal bener. Ini jakawan aku menggini, aku membiusnya jar. Kawan na membius kada berbunyi hayam urang. Sumbelih buhannya, maka nak ampun hayam dikiau buhannya pulang. Salamatan, baca doa selamatnya. Nak ampun hayam pulang bacakan doa selamatnya. Betuntong makan nyamannya lah jatuh baca doa tadi hayamnya aja. Alhamdulillah aja. Kami minta rela aja lah aja. Aku minta rela aja sih den. Bahan mau undang aku aja. Hayam pian bungol aja sih den. Menjebak kawan. Ada maulah orang kada ridho orang kayak itu lah mudorot ngarannya. Jangan dicontoh lah tuh, jangan dicontoh. Itu perbuatan yang tidak baik. Lah jadi kita belajar malam hari ini pada intinya, pada kesimpulannya, ayo jadikan diri kita manfaat. Selama hidup kita ayo jadikan diri kita manfaat. Jangan sampai kita jadikan diri kita mudorot. Kalau kita tidak bisa memberi manfaat, minimal jangan sampai membawa mudorot. Insya Allah kita selamat masyaallah hadirin. Insya Allah tatkala kita nanti meninggal dunia, besar harapan kita barakat hubungan baik dengan manusia itu terjalin. Waktu hendak mati kita mendapatkan husnul khatimah insyaallah. Nah kiranya cukup itu yang ulun sampaikan, sekadar nasihat untuk ulun dan pian-pian sabarataan. Mudahan ada manfaatnya gasan kita, mudahan kawam ma'amalakan. Ulun terima kasih atas segala perhatian, minta maaf atas segala kekurangan. Terima kasih kepada keluarga almarhum Bapak Haji Dardiansyah yang mempercayakan kepada kita untuk menyampaikan tausiah pada malam hari ini. Teriring doa untuk kita semua, mudah-mudahan Allah memanjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat, qabul segala hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat. Semoga kita semua selamat dunia, selamat akhirat. Mudah-mudahan almarhum Haji Dardiansyah mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah, kuburnya menjadi taman-taman sorga. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Begitu pula orang tua, nenek dan datuk kita semuanya yang sudah meninggal dunia mendahului kita. Mudah-mudahan mereka semua kuburnya dijadikan raudhah min riyadhil jinan. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.